Ngasisu mahausagumna mayamgidamakta nungairaba pungawari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpi Chanu Mangang. Wari asigi mamingna Taina Onaba. Mathai thaina khul amada thaba kaubi macha phaibok pokpi nupi ama leirami. Mahaki macha phaibok adu nupa amaga nupi amagani. Thaba macha ani phangjaraba matung mapuroiba nauna kaina khirami. Mapuroiba laikhidraba matung thaba macha anibu yamna wana chaunaba yoklaklami. Matangi matung inna ngasidi thabagi macha phaibok anido pungkak chawba horakli. Thabagi macha ani se mi khwaigi macha ga manade ngangna saknabada awaba oirami. Macha ani se masaksu manai. Amana nupa oibagi aduga amana nupi oibagi khara khenabadu khaktani. Sawong saban anido chap manai. Karigumba makhoi ani se nupa ngakta oiramlabasu masak khandokpa waramgani. Aduga nupi ngakta oiramlabasu adumangai khandokpada awaba oiramgani. Ayuki matamni thaba machanupiga machanupagado tananaba haudokli. Thabana haibema ibungo karino ni asuk thengla phawba sumtumlaga leirisibo aigi ichani se loina sirabra khangde animak amata hogatribasibo hai tunalbia nabanibu hogatlone numitna waton lomlaba matamsida nabani na sumtumlaga leiritubu kariginoba. Tunal masado thekoi nakoi tauraga thoglai aduga nupigi khonjal hairap changlapna hairei as haugaleba ima aikhoi tunanbina matomta ahingda wari sanaraga leiriba aduda aido ngarang ahing tumba yadaduna ngasi hau thengkibane kaino khangde isau irang heklangadana khoimasima tanjaduda tunanbisu thoraktuna nupagumna khonjal khara chawrapna hairei kaino nangna hujik ngangido yam horakanu aina kadaida ahingda wari sariba. Tunalna is machin thiri jemo nang sanaidudi mama thabana amuk hairei ibema nangbu nabungsida adumna hainune imana pamlisiga nakhoina tawthoraklisiga onthokna khetnakredako. Tunanbina ima mase lam yamna helabani oidaba tangangbana marol ama hairiba mamaisida khuppak hek thajinbabu. Tunal khonjeldo khara piktakna aina kadaida oidaba ngangiba. Tunalbina mina hairaga machinche sum khummi mamaisida khuppaksina hek wado hairaga tunanbi makutto sat haigatli. Tunaldo asengbagi phurakadaboi khaladuna kanna hekta lawi hoi ma siremi. Tunanbi noi napada sirabo. Thaba macha anigi matause uraga madum wakhal mangli. Aduna thaba machanupigi wahaiduda sat hairei ibema karino nahana sikraba napadubu amuk sirabro haisibo. Thabagi machanupaga machanupiga se pura taina onare nupisina nupagumna leire aduga nupasina nupidowna leire aduna nupana tawgadaba thabakto machanupi tunanbina oina tawre aduga nupina tawgadaba thabaktuna machanupa tunalna oina tawre. Thaba tapna yare nabanimak nangina thawtawnaruro aise sorok lamjaudara kadaidano machatlage aduga ngaihakta potharukige. Tunanbina ima pothabaga lairi aidi noigi chak ising thongba thakpagadudi ngamloiko. Thabana ibema nang sinupini wakhal kita taune. Tunalna tapna amuk hairei ima haibiruranuba chak thongbabu kayamna waba thabakno ai thongagese. Tunanbi nupa amagumna hairei chalo chak to thonguro ai sing khaibiraklage. Asumna tunandi chakhumda changkhre aduga tunanbina makutta singjang ama pairaga makhoigi ingkholgi matai oirapna leiriba akangbu using ado khaidoklami. Thaba macha anigi matausi uraga karam thoklagadabano haina khalami. Matam magi khongloi matung inna ingel thasu lagle aduna ngasise ingel ginini panba kangsingba numitni. Tunanbi mapi marol losilaga nupa macha amadagi tadana magi kadagi thoraktuna mangolda lepnari. Tunalsu madu uraduna sat changsilaptuna hairami. Tunanbia nang kadai chatoino. Tunanbina chathoya saida dawga yaroi thekoi nakoi yengbada maring marangi ko. Thabana he nangbu nabungda adumna hainune kayarakti sure imana nangonda hairibase. Tunanbina ima paisa kita piyu. Thabana sese lupa sama se lauroko. Tunanbi paisa duda mamito pairap yenglaga
ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏ ꯊꯕꯥꯅ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯎꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯂꯨꯄꯥ 100 ꯄꯤꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯂꯨꯄꯥ 1 ꯇꯥꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯨꯅꯥꯟ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯂꯧꯔꯣꯅꯦ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ ꯇꯨꯅꯥꯟꯗꯣ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯆꯪꯉꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯉꯥꯡꯅꯍꯧꯔꯒꯦ ꯇꯨꯅꯥꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯃꯥꯟꯇꯣꯞꯇ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯥꯡ ꯆꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯆꯣꯏꯗꯦꯞ ꯆꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯃꯥꯟꯇꯣꯞꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯖꯒꯣꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯡꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯅꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯨꯅꯥꯟꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯨꯅꯥꯜꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯁꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯝꯃꯣ ꯃꯅꯥꯑꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯥ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯊꯕꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯨ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯇꯨꯅꯥꯟꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯛꯁꯤꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨꯅꯥꯜ ꯇꯞꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯌꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯕꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯇꯧꯅꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤ ꯇꯨꯅꯥꯟꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯧꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯆꯤꯟꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯊꯕꯥꯅ ꯑꯩꯗ ꯁꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯦꯀꯣ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯩꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦꯗ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯛꯎ ꯊꯕꯥꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯇꯧꯁꯦ ꯌꯦꯡꯗꯧꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯔꯝꯂꯔꯣই ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯎꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯋꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯅꯕꯗ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯨꯝ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯆꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯊꯕꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯪꯒꯥꯎ ꯌꯣꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯨꯅꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ ꯇꯨꯅꯥꯜꯗꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯪꯒꯥꯎ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦꯗꯨ ꯊꯕꯥꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯟꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯟꯖꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯨꯅꯥꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯪꯒꯥꯎꯁꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯅꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯊꯕꯥꯅ ꯏꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯕꯨꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯤꯅ ꯃꯆꯟꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯔꯦ ꯇꯨꯅꯥꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨꯗꯅ ꯊꯕꯥ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯨꯅꯥꯜ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯠ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯕꯥ ꯇꯧꯔꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯗꯅ ꯈꯨꯟꯅꯝꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯜ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯄꯣ꯫ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯒ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯜꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯖꯔꯦꯒ ꯆꯥꯛꯆꯔꯦꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯨꯛꯀꯨꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯎꯖꯔꯦꯒ ꯄꯥꯝꯖꯔꯦꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯅꯥꯟꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯉꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯅꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯅ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯇꯨꯅꯥꯟꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯅꯥꯟꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯛꯅꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯀꯣ"꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯛꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯇꯨꯅꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕꯤꯒ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤꯅꯦ"꯫ ꯇꯨꯅꯥꯜ, "ꯏꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕ, ꯑꯩꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦꯕ"꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ, "ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤꯖꯥꯅꯤ"꯫ ꯇꯨꯅꯥꯜꯅ, "ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ"꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ, "ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ"? "ꯅꯪꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯅꯤ"꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ, "ꯆꯠꯂꯣꯍꯩ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯈꯔ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, "ꯇꯨꯅꯥꯟ, ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯎꯔꯣꯛ ꯇꯧꯅ ꯉꯧꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯉꯨ"꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯅ, "ꯑꯁ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯃꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯩꯔꯛꯑꯗꯤ"꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ, "ꯆꯩꯔꯛꯑꯣꯏꯃꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ"꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯕ"꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ, "ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ"? ꯇꯨꯅꯥꯜꯅ, "ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯊꯪꯕꯤꯁꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯒꯦꯌꯦ"꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ "ꯂꯩꯃ ꯀꯧꯋꯦ". ꯇꯨꯅꯥꯟꯅ, "ꯑꯣ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ, "ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ, ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯌꯦꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯛꯇ ꯍꯪꯕ"꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯅ, "ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯛꯇ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ"? ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ, "ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛ ꯂꯩꯈꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ"꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯇꯨꯅꯥꯜ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯗꯨꯛꯀ ꯀꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯌꯥꯍꯧ ꯏꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯈꯩ ꯍꯀꯥꯝꯒ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯆꯜꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅ, "ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤꯌꯦ"? ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ, "ꯍꯧꯔꯛꯑꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ"꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ"? ꯊꯕꯥ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ, "ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯊꯣꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥꯗꯧꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ"? ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯒ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯖꯁꯅꯨ, ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯕꯅꯤ"꯫ ꯊꯕꯥꯅ, "ꯍꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ, ꯃꯆꯤꯟꯗ "ꯏꯃꯥ" ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, "ꯑꯌꯣꯃꯥ, ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ"꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯁꯠ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯒ, "ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯣꯛꯀꯦ"? ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯇꯞꯅ, "ꯀꯔꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯨꯊꯧꯅꯣ? ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯕꯨ ꯊꯣꯝꯂ ꯊꯣꯝꯂꯒ ꯊꯧꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯨꯊꯧꯗꯨꯕꯣ"? ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ, "ꯃꯔꯨ, ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ"꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ, "ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯀꯦ"꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯕꯥꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ, "ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨ, ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯖꯔꯝꯒꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯕꯤꯔꯛꯎ"꯫
Asumna Tunanbibu mayumda thilai. Thabasu sumangda phamlaga morok makok thektuna leirambani. Machanupi Tunanbiga nupa amaga changminarakpadu ubada Thabana ibema kaidorage nangbo nupado yamna ngakna Tunanbida yenglai. Tunanbina ima aigi khongse thangba yadre aduna mana thilakpani. Tunansu imungdagi thorai aduga haima Tunanbiya nangdi kaidoriba asi haiduna Tunanbibu sammi. Nupado tapna hairei ai yumda hallage ado karigumba isa nuwaitrabasu ai adum toina laksage asi haiduna nupado magi furik khawdagi sel khara lokthokduna pirami madugi matung tarakpada hairiba nupado yamna toina laktuna Tunanbigi masado kari kamdauribage haiduna hanglami nupado asum toina lakpaduda Tunanbiga Tunangase amana nupini aduga amana nupani haiba khangle haibadi nupa sariba Tunanbina nupini aduga nupi sariba Tunalna nupani haibase aduga macha nupa Tunalda mama Thabana ibungo haina kauba tabada nupadugi masado yamna hainadaba ama haurami hapta amagi matung ngasidi Tunanbisu karimata tawkhidre aduga nupadusu ngasi lakliba asina matungdadi toina laklaroi hairakle nupadugi wadu tabada Tunanbi tapna hangi adu tamogi mingdi kari kauge nupado momonok laga yaifaba kawe ado aise nangonda ichan kaudoira inaw kaudoira men manamta tadre Tunanbido hanagadi manadre yaifabagi lemjaba amadi chungpiral chana fajaba maithongsi ubada mahak nupigi wakhal khalakpa haurakle aduna hairei tamona kauningba ama hekta adum kaubiyu yaifabana adudi ichan haina kaurage ko ado ichan aidi nupina masamga sanglaga phaneka setpado adu yamna pamjai adudi ai tamona mathang lakpada nupigumna samgase sangalamage aduga phaneksu chetlamnage yaifaba amuksu momonok laga ichan nupigumna haigano nangse nupina nupadawna leiba yaba nateko Tunanbina hoi mathangdadi soidana ai phajana leiramlage yaifabasu chatkre aduga numidangi matamdo mama macha ahumdo chak chari matamduda Tunanbi mabungda yengduna hairei tamo ai tamogi phanek amanida logeba Tunana nangdi phanek tu kaidawdeba Tunanbina setnabani kaino phanek pu kaidawnake Tunana nupana nupi saba manaba phanek settoiba Thaba marak thatlaga ibungo nupana nupi saba malise nachan nupije nate nangnine ibungo Tunana leite aine phaneka mata leijade Tunanbina ima aigi phanekta leibiyo Thabana o leitrabasu imagi upuda mayam yauribani ko isana chawraga setnabani haiduna mayam ama imana thamibani Tunana ima aigidi Thabana o nangidi ne nachan nupigi khangaw mayam se kok hek setlu Tunana adudi tali ima asumna mama macha humdo sak toklaba matung tumnakre adubu Tunanbidi tumba yadre ngasai yaifabana hairamba wasingdo ningsinglaga mase karamba matamda masam sanglakani khanduna leiri numitto haukre mathangi numitni Tunanbi imungi thabak mayamdo mana loina tawrami aduga Tunansu mateng pangbiri Tunanbina tamo nang phanek to amukta hongdo usu ayam hainadeba Tunanbiya nangdum khangawdo hongloso aisu yamna hainade Tunanbina aidi horel oina hongdoini imana phanek ataiba lawba chatki asumna machan mabung anido marayitna duna ngaihak leiraba matung Thabasu machanupigi phanek ado puduna laklami madugi matung tarakpada Tunanbi mamanabiga loina bahaurakle Tunanbigi mamanabising lakpada Tunalse machera haina hekta hanglami Tunanbina nattehe ibungni Tunanbigi mamanabisingi marakta Tunanbu humuni khanglabasu mahakpu pamjaba misak adum yauribani aduga Thabanasu machanupabu masam kao nupagumna leiro yumse mana koihogadauribani haiduna ngangba horakle Tunando mamagi manakta leifam khangdre Thabana ibungo nang luhongnaba tawrasine nachanupise matam henkiba tare nang ngairingaida ado ima aigi nupa masak fajaba amata pibiyoba aidi mau anobi yamna oininge aduna luhongningbana ngaurabani imana luhongbagi wa sumpan palaktabaduda ikaidana leiramin Thaba saihatuna chalu hayada kari nupano nupa nangna lawgadaba mibu nupa oihengadro
Nupa nangdine nupine lꯧdoise nupi lꯧgadaba gadha haisini. Tunana ima ai nupa pame haiba nupidi ai pamde haiba. Thaba saurapna machanupa Tunalgi makuto pairaga leikaigi mayamba amagi manakta puraktuna hairami. Ibungo tomba aigi ichanupase masamse amukta kakpiyu mase maru koktra phawba wakhal tararoi. Tombana hai Tunan nangbu nasana yarabro. Tunan peri peri tauraga ta tompo ai isana yade haisini ai hek lu kokpada nangoina naru koktoini aina. Tompokna itaima nasanupana yade kamdaunia. Tompo yadrabasu namduna pharaga kokadabani. Magi masamse hek horiba makai mase nupani haiba kauthokle aduna masamse yaudribadi nupagi wakhal kharasu khalakpa yai. Tompokna Tunan laone nangna nupi dongna tawrabanina samse kakpa tabani. Tunando ngamloi haina phanadi khangjabani adubu makoi ahum mari changduna pharaga hekta maru kokpiri. Asumna numituda Tunangi masam asangbado Tompokna marudo sit nana kokthokpire. Matamduda Tunando magi kakthatlaba masamdo makutna lakhwatlaga o khongduna kaplami. Thabana ibungo yumda chatlasi lao ai yamning ningdre ko. Tunansu mabukning yamna nungsina hairami. Ima nangse yamna phatte aina samsangbase kaidawrage haiba aina matam changna khakchariba samse mikup kharada chapat chapat hekta chapthatpire noi dharma yamna leitaba mini haisini. Wado haiduna Tunando kapli. Thabana nangse nupana bu samsangna bro. Nupa haisidi yamna lemgadaba aduga khangau setgadaba. Ngasidagi nangi phanekto mai loina thadokadoini. Tunando kapna khumlai ima aigi phanekto mai hek thabada ima nangsu aina mai thadoini. Thaba machanupagi makhuto samlaga mama macha anido mari yetna duna mayumda halakli. Aduga nakal amadana Tunanbido yaifaba laktringai magi masamdo yamna thuna sangladi phani khanjarami. Aduna magi atenba masamdo makutna pairaga khangching chingi. Aduga amuksu mathanta haijai ayo nabana sire. Sam sanglibani haidunabu samse aina sum chingbada loina phoidatli. Numitugi nongalaga Tunando mangona phamlaga kapli sari tawraga lerami. Tunanbi mabungi saktamdo ubada kaino tawrisidia asi haiduna nuklami. Tunana angang ngasine yam horakanu ko ai pukning yamna nungsiri chan. Tunanbina tamo kaino tawridubo naru ikoko khai phanek setpadudi ubada oningi haiba yam hainade haiba. Tunana oningadi otho wado hairamlaga phet pairamlaga imungda changkhre. Tunanbisu sumangdo wai taina nokmi tawraga leiri. Mikup kharagi matung Tunando khangau setlaga mukthoklakli. Tunanbi mabungda amuk yenglaga hairami. To adu oiradi nupa maledana haujiki leiramliba phibamdudi utinaw yamna maleba. Tunan saurapna hoibema nangsu haujik phawba nupi mandriko wai teirinena mahi charang aine yam yeningde nahan khai hairoi haiduna haibidabani. Tunanbina kibu kije mau phatabiga yamna maline nangina thaulai bro mina tawba thabakta yengsilakan mahi langaga kaidawrage nungsana loina kangkhradabado. Tunana yamna budi phaiye hayeng nangi nawado nangi waitei laktaiduda luhung nongalakpada maya yauramdabra khangde. Thaba khara khonjel kalapna nabani se hui ka hongdonga simangaire nathaudo taunoko. Madugi matung tarakpada Tunanbido masam khara sangaptuna lenjum yaurakli. Aduga Tunandi masam kitang hek changlakpaga mamana kakkadabagi ngaiduna leirami. Nupina phanek pambadagidi nupana nupigi matau tamba mine heli phanek pambase haibadi homona heli nupigi piche chakcha pamjabase aduna Tunandi masam tena kaklabasu nupa olo haiba yadre. Aduga Tunanbidi masana nupi oningbagi wakhalon chenkibana nupi adum malakli. Hoi masu pura nupi dongna ing tapidi oidribani. Matam kharagi matung nongma yaifabado Tunanbi hoida laklami. Tunanbisu imungdagi thoraktuna mamabu kauribani. Madugi tanjaduda yaifaba changlakpado ubada Tunanbi masado ikaigum kaigum tawraga lepli. Yaifaba sumangduda leplaga leiri. Tunanbina tapna kakhatpirao. Yaifabana ai nangonda wa amata hairamge tawbane aswai phawbodang chatlusira. Tunanbisu hoi haina yathokle. Asumna anido thokminarakle. Aduga khara lakpa horakanda Tunanbi chap lepaga hairai.
ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯁꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯩꯇ ꯁꯨꯝ ꯁꯦꯠꯄ ꯇꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯉꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯁꯛ ꯐꯖꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯕꯣ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯩ ꯄꯥꯈꯪꯅꯣꯗ, ꯍꯣꯏ ꯑꯃꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯇꯞꯅ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯊꯥꯖꯔꯛꯀꯦ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯍꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯇꯤꯟꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯃꯁꯦꯟ ꯌꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯨꯅꯥꯟꯗꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯕꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯆꯣꯡ ꯃꯄꯥꯛ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ, ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯉꯝꯅꯤ, ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯀꯣꯌꯦꯠꯀ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯍꯣꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯊꯕꯥꯅ, ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯀꯩꯅꯥ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ? ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯀꯩꯅꯥ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯀꯩꯅꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯖꯨꯠ ꯆꯥꯗꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯅꯥꯟꯗꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯇꯨꯅꯥꯟꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯇꯨꯅꯥꯟꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯈꯨꯗꯩꯁꯦ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯂꯣ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯗꯣ ꯄꯦꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯩꯅꯣꯍꯦ ꯇꯥꯃꯣ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯅ, ꯍꯣꯏꯍꯦ, ꯀꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯇꯨꯅꯥꯟꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯗ ꯇꯨꯅꯥꯟꯗꯣ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥ ꯊꯕꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯨꯅꯥꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯐꯅꯦꯛꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯇꯨꯅꯥꯟ ꯇꯞꯅ ꯃꯀꯣꯛꯀꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯨꯝꯂꯒ, ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯂꯛꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯨꯅꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯇꯨꯅꯥꯟ ꯎꯕꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯣ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯐꯩ, ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯪꯉꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯤ? ꯊꯕꯥꯅ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯆꯥꯛ ꯇꯨꯝ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯏ꯫ ꯊꯕꯥ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ? ꯇꯨꯅꯥꯟꯅ, ꯑꯁ ꯉꯥꯏꯈꯣꯃꯦ, ꯆꯤꯡꯅꯨꯕ, ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦꯕ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯧ, ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯈꯣ, ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯜ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯁꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯇꯩꯅ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯇꯩꯅ ꯑꯣꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯩꯅ ꯑꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯅꯥꯟ ꯃꯁꯥꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯟꯅꯅ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯨꯀꯥ-ꯇꯨꯀꯤ ꯊꯤꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤ꯫
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯄꯥꯗꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯇꯨꯅꯥꯟꯁꯨ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯃꯔꯥ ꯇꯥꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯐꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯀꯌꯥꯠꯇ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯐꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯇꯨꯅꯥꯟꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯐꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫